Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya kok kurang semangat ya. Jadi ulang salamnya biar lebih semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih. Siang-siang kita belajar lagi ya. Nah, untuk merefleksikan otak, kita senam otak dulu. Senam otak dulu, sudah siap ya? Ibu contohkan, kita main tembak angka, mudah saja. Nanti Bu Ana kasih contoh, kalian mengikuti. Kemudian Bu Ana cuma kasih instruksi. Diingat baik-baik langkahnya ya. Contohnya, kita tembak angka 1 ya. Tangan kanan untuk menembak dan tangan kiri menunjuk angka 1, 2, 3, 4, 5. Yang menembak tangan kiri, angkanya tangan kanan. Tembak 1, 2, 3, tembak 4, tembak 5. Paham ya? Paham. Oke, siap ya, konsentrasi. Nanti yang Ibu lihat salah, langsung berpisah, langsung berdiri, memisahkan diri sebelah sini atau di depan sana juga boleh. Siap? Sudah siap? Bisa ya? Nggak perlu diulang ya. Fokus, konsentrasi. Mulai, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3. L, salah L, ayo maju L, gantiin Bu Ana L. Sini, kamu yang kasih instruksi L. Tembak 2, tembak 1. Loh, ayo, ada yang salah. Ada yang salah. Satu. Ayo. Tembak 4. Tembak 1. Tembak 1. Silakan, Lum, geser sana Lum, gantian Lum. Ayo, silakan. Tembak 3, Fokus. tembak 4, tembak 5. 1. Win, gantian Win. Ayo tembak Win. Ini kelompoknya sudah ada. Nanti setelah ini Ibu akan bagikan soal masing-masing kelompok. Nanti di sini silakan dibuka. Nah, ada 3 soal, silakan dibuka. Masing-masing anak dapat 1 soal. Sudah diberikan ke anak masing-masing 1? Iya, tinggal pilih sudah. Nah, soalnya sama ya. Kali ini kita akan bahas tentang homeschooling. Nah, nanti dari semua aspek kita coba bahas. Nanti kelompok ini dipecah lagi menjadi kelompok ahli yang akan membahas tentang nomor 1, Legalitas. iya, tentang legalitas. Kemudian tim ahli kedua membahas tentang kurikulum dan tim ahli ketiga membahas tentang sosialisasi anak yang mengikuti homeschooling. Nah, nanti setelah tim ahli ini saling berkumpul dalam satu kelompok membahas masing-masing topik itu, saya beri waktu 10 menit kembali lagi ke kelompok asal ini. Tugasnya masing-masing anak adalah menjelaskan materi yang tadi dia dapat di tim ahli kepada 2 orang temannya yang lain. Kemudian bergantian, yang nomor 2 menjelaskan tentang kurikulum kepada teman yang lain. Sedemikian juga yang nomor 3. Ada pertanyaan? Tidak ada ya? Jadi silakan berkumpul sesuai dengan tim ahlinya dulu. Kelompok tim ahli 1 di sini. Jadi gini, bagaimana kurikulumnya dan siapa gurunya ya? Kategori dan dari dalam negeri kita sendiri. Nah, terus nanti misalkan Orang tuanya itu tinggal ngedownload, itu kan ada yang gratis sama berbayar. nanti kita kan bisa Iya. hasil. Jadi gimana sosialisasi untuk homeschooling menurut kamu? Waktunya sudah selesai ya. Dan sekarang silakan rekan-rekan kembali ke kelompok asalnya masing-masing. Tadi kelompok 1 tadi di sini, kelompok 2, kelompok 3. Ya sekarang silakan kembali ke kelompok asalnya tadi.
Nah sekarang tugas kalian adalah yang nomor 1 tadi, yang tim ahli legalitas, silakan mengajarkan kepada temannya menjelaskan tentang legalitas homeschooling itu seperti apa. Diajarkan ke temannya yang 2 orang. Kemudian yang tentang kurikulum begitu juga. Yang tentang sosialisasi bertugas menjelaskan kepada temannya. Oke, siap ya? Waktunya 10 menit juga. Oke, silakan. Setiap kelompok sudah paham ya tentang legalitas, kurikulum, sama sosialisasi. Dan bisa ya semuanya sudah paham. Oke, cuman 3 pertanyaan acak yang nanti dijawab oleh siswa atau rekan-rekan yang tidak mendapat tugas untuk membahas itu. Oke, kita mulai dari yang tengah aja dulu. Bagaimana kurikulum dalam homeschooling? Silakan. Jadi kurikulum dalam homeschooling itu ada banyak sekali. Bisa kita rujuk dari internet, juga bisa dari kurikulum luar negeri, juga bisa dalam negeri. Ya. Dari kurikulum luar negeri juga ada yang berbayar, juga ada yang gratis. Mungkin ada tentang kurikulum, ada tambahan. Yang mengajar, yang mengajarnya. Untuk yang mengajar juga itu bisa dari kita sendiri, para mahasiswa kita juga. Kalau misalkan ada kan kurikulum, kan ada homeschooling yang melalui komunitas. Di situ kan juga ada yang mengajar di sana. Nah sekarang tentang legalitas. Legalitasnya bagaimana legalitasnya homeschooling? Legalitas homeschooling di Indonesia itu sudah legal, dibuktikan dengan adanya peraturan perundang-undangan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Salah satunya yaitu tentang ijazah kesetaraan yang disetarakan dengan pendidikan formal. Jadi anak-anak yang melakukan homeschooling bisa melanjutkan pendidikannya itu dengan menggunakan di tingkat pendidikan yang lebih formal, misalnya mau ke universitas, dia bisa menggunakan ijazah kesetaraan tersebut. Oh iya, berarti bisa dapat ijazah. Ya, ijazahnya dari? Ijazahnya tuh dari dari dinas pendidikan. Nanti ada sistemnya, ada paket A itu untuk SD, paket B itu untuk SMP, kemudian paket C itu untuk SMA. Jadi sekarang yang terakhir, sosialisasi anak-anak yang mengikuti homeschooling seperti apa? Silakan. Jadi sosialisasi anak homeschooling dibandingkan anak sekolah formal itu biasanya itu ternyata anak sekolah homeschooling itu nggak melulu di dalam rumah. Jadi sosialisasinya itu nggak hanya dalam satu lingkungan satu ruang kelas itu aja, tapi bisa di luar kelas dengan orang-orang di sekitar. Jadi itu. Ada mungkin yang mau ditambahkan lagi tentang sosialisasi anak-anak homeschooling? Atau ada catatan khusus? Tidak ada? Jadi hari ini kita sudah belajar tentang homeschooling, termasuk legalitasnya, kurikulumnya, dan sosialisasi anak-anaknya. Tugas rekan-rekan sekalian, nanti tolong bikinkan artikel yang membahas tentang homeschooling, boleh apa saja, entah ada kasus apa yang berkaitan dengan anak homeschooling, silakan bikin artikel, ditulis tangan dan dikumpulkan besok ya, jam 9 pagi. Mungkin ada pertanyaan tentang tugasnya? Oh, tidak ada. Kalau gitu terima kasih ya semuanya atas semangatnya, atas partisipasinya, peran aktifnya dalam diskusi dan pembelajaran kita hari ini. Untuk hari ini cukup sekian, kita lanjutkan pertemuan berikutnya. Jangan lupa tugasnya besok. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.